Marke shapita waji 17 jitu kujajikisha jimana kupita Maria mwena Magdala ne Maria mamwende wa Yakobe kabijine Salome kusumba bumanananshi bwa kuyekulaba chitalu cha Yesu. Jitu kujalubingu paka bundu jiba jimana kupatuka kuyabu kulukita bavo belanganane. Muntu jimwa kubunguluja jibo jijikulumushiku wa lukita nganye. Kajipa jibuba banduluka kumona bujibwa jivwa jipita bunena jimana kubunguluja kuluseka. Kubwela bumulukita kumona bunsonga aluma musomba kujaba lume muvala nkanzu mutoka bo kubakwata kajiye kubambilane. Lujinukeba Yesu wa Munazaleta ubu upapopela pamuchimu chamakane ukaji mumana kubika kulufu kena apanasha josha imwaba uvo buba muteke kanu chinyi nashi nuyampinje unuambila balonyi bende kabine Petro ne Yesu uji ujanjila kumpala kwenu mungalileya momu ke munu amumwena amubumuvoye munu ambile bakajikubatuka mulukita kunyema mbu bonsu bende bazakala bachina kajika bavomu wakuyukila ne muntu bwalu na nshabumu bwalu bavoni bowo. Yesu mana kubika kulufu paka bundu mujinda jituku jalumingu uvo mujanse kumwenekela Maria mwena mu Magdala uvo imu mushemi kishimibi mwanda mutekete. Maria kuya kumanyisha lumu alu kuji bavoye wenda kana napo bobu kubungama kujila kabiji kajipumfu bubi vo Maria wambane Yesu jine moyo vo mumumone kaba vo bamwita banashi pashisha Yesu kumweneka mushindu mukwabu kujibalongi babiji bavo baya kumusoko bobu kupingana kulondela bakwabu bwalu abo kajikaba vo mwakubita banashi kundekelu Yesu kumwenekela balongi 11 pavo baja vo batanjisha bwa pavo bukabayi ne jitaba ne pavo buni moyi mupape kabayi mwakuitaba bantu bavo bamane kumumona ne moyi bamba bashishe kubambila yene nuye mubula babushima nulongesha bantu bonsu lumu lwajisanga muntu uji witaba bamuto mumayi napanda kaji wabenga kuitaba napete chibawo umvwa ibishima bili bumwakumenyi na bantu bali bitaba mbyebi nebifata mikishimibi mujine jaye nebakule myakulu mifya nashobobu bakwatanyo kali byanse byao nashobobu bana maya lulemu kabyene bibenzera bwala bubi nashobu nebatente kababeli byanza masama abunashi fumu Yesu mumana kuyukila ne balongi bende nanku kumwambula bumujulu kusomba ikujaba lume jamviji mukulu balongi kuya kulongesha myaba yonsu lumu lwajisanga fumu uvu bambuluisha mumuji mweu wakulesha ne bivubu balongesha bivo byabushuwa kubishima bivubo benza